mon aide. Seigneur, viens vite à mon secours. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, maintenant et toujours. Dans les siècles des siècles, Amen. Alléluia. Roi du ciel consolateur, Esprit de vérité, toi qui es partout présent, toi qui emplis tout, trésor de grâce et donateur de vie, viens et demeure en nous. Purifie-nous de toute souillure et sauve nos âmes. Toi qui es bon Dieu. Roi du ciel consolateur, Esprit de vérité, toi qui es partout présent, toi qui emplis tout, trésor de grâce et donateur de vie, viens et demeure en nous. Purifie-nous de toute souillure et sauve nos âmes. Toi qui es bon Dieu. Mon âme languit, et je te cherche avec des larmes, Seigneur. Vois mon affliction, illumine les ténèbres, afin que mon âme soit dans la joie. Seigneur, donne-moi ton humilité, afin que ton amour soit en moi et que ta crainte vive en moi. Mon âme languit, et je te cherche avec des larmes, Seigneur. Vois mon affliction, illumine mes ténèbres, afin que mon âme soit dans la joie. Seigneur, donne-moi ton humilité, afin que ton amour soit en moi et que ta crainte vive en moi. Mon âme languit, et je te cherche avec des larmes, Seigneur. Vois mon affliction, illumine mes ténèbres, afin que mon âme soit dans la joie. Seigneur, donne-moi ton humilité, afin que ton amour soit en moi et que ta crainte vive en moi. Psaume 118, strophe 21. Ceux qui gardent ta parole. Des princes me persécutent sans raison. Mon cœur redoute ta parole. Joie pour moi dans ta promesse, comme à trouver grand butin. Le mensonge, je le hais, je l'exècre. Ta loi, je l'aime. Cette fois, chaque jour, je te loue.
juste jugement. Grande paix pour ceux qui aiment ta loi. Pour eux, rien n'est scandale. J'attends ton salut, Seigneur. Tes ordres, je les suis. Mon âme observe ton témoignage. Je l'aime entièrement. J'observe tes préceptes, ton témoignage. Toutes mes voies sont devant toi. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles des siècles, Amen. Donne la paix, Seigneur, à ceux qui gardent ta parole. Psaume 50. Il règne par l'amour, le sauveur de son peuple. Alléluia. Il règne par l'amour, le sauveur de son peuple. Alléluia. Prie-tu pour moi, Seigneur, ta bonté, ta tendresse efface mon péché. Lave-moi de toute malice et de ma faute, Seigneur, purifie-moi. Car mon péché, moi je le connais, ma faute est devant moi sans relâche. Contre toi, toi seul, j'ai péché, ce qui est mal à tes yeux, je l'ai fait. C'est que juste quand tu prononces, sans reproche lorsque tu juges. Vois, mauvais je suis né, pécheur ma mère m'a conçu. Mais tu aimes la vérité au fond du cœur, instruis-moi les profondeurs de la sagesse. Purifie-moi avec l'hysope, je serai net, lave-moi, je serai blanc plus que neige. Rends-moi la leçon de la joie et de la fête, et qu'il danse les eaux que tu broyas. Détourne ta face de mes fautes, efface de moi toute malice. Ô Dieu, crée pour moi un cœur pur, restaure ma poitrine un esprit ferme. Ne me repousse jamais loin de ta face, ne retire pas de moi ton Esprit Saint. Rends-moi la joie de ton salut, sur moi un esprit magnanime. Aux pécheurs j'enseignerai tes voies, à toi se rendront les égarés. Affranchis-moi du sang, Dieu mon Sauveur, et ma langue clamera ta justice. Seigneur, ouvre mes lèvres, et ma bouche publiera ta louange. Je ne prendrai aucun plaisir au sacrifice. Si j'offre un holocauste, tu n'en veux pas. Mon sacrifice, c'est un esprit brisé, un cœur broyé, tu n'as point de mépris. Veuille accorder à Sion le bonheur, et rebâtir Jérusalem en ses murailles. Tu te plairas au juste sacrifice, on offrira des présents sur ton autel. Grande gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. Un esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Il règne par l'amour, le sauveur de son peuple. Alléluia.
Psaume 51. Pourquoi te prévaloir du mal, héros de famille? Tous les jours éliminer le crime, artisan d'imposture, Tu aimes mieux le mal que le bien, et le mensonge que la justice. tu aimes toute parole qui dévore, langue d'imposture. C'est pourquoi Dieu t'écrasera, te détruira jusqu'à la fin. T'extirpera de la terre des vivants, t'arrachera de la tente. Ils verront les justes, ils craindront, ils se riront de lui. Le voilà l'homme qui n'a pas mis en Dieu sa forteresse. Mais ce qui est au nombre de ses biens se faisait fort de son crime. Et moi, comme un olivier verdoyant, dans la maison de Dieu, Je compte sur l'amour du Seigneur, toujours et à jamais. je veux te rendre grâce à jamais, car tu as agi. Et j'espère ton nom car il est bon devant ceux qui t'aiment. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Il règne par l'amour, le sauveur de son peuple. Alléluia. Quatrième chant du serviteur, page 294. Oh, ma surgeon, le serviteur a grandi comme une racine en terre aride. Sans beauté ni éclat, nous l'avons vu, et sans aimable apparence. Objet de mépris, rebut de l'humanité, homme de douleur, connu de la souffrance. Semblable au lépreux dont chacun se détourne, il était méprisé, compté pour rien. Or, c'étaient nos souffrances qu'il portait, nos douleurs dont il était accablé. Et nous pensions qu'il était châtié, frappé par Dieu et humilié. Il a été transpercé par nos péchés, broyé à cause de nos crimes. Le châtiment qui nous obtient la paix est sur lui, par ses plaies nous sommes guéris. Comme des brebis, nous étions tous errants, chacun suivant son propre chemin. Et le Seigneur l'a chargé du poids de toutes nos fautes. Affreusement traité, il s'humiliait, il n'ouvrait pas la bouche. Comme un agneau conduit à l'abattoir, une brebis muette devant qui l'attend. Il a été retranché de la terre des vivants, il a été frappé à mort par nos péchés. Mais s'il fait de sa vie un sacrifice d'expiation, il verra sa descendance et prolongera ses jours. Ce qui plaît au Seigneur par lui s'accomplira, après les épreuves de son âme. Il verra la lumière et sera comblé éternellement. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles.
du pape François, notre cher en prière. Adam partit en exil après sa première prière. Il sortit du paradis et entreprit un long chemin pour, par la suite, pouvoir y retourner grâce à la miséricorde de Dieu. L'histoire de l'exil est racontée avec des accents tragiques par l'auteur de la lettre aux Hébreux. La nostalgie de ces hommes et de ces femmes pour leur patrie perdue est particulièrement soulignée, ainsi que le sacrifice qu'ils durent endurer pour rester fidèles à Dieu, se déclarant étrangers et pèlerins sur cette terre. Notre chair, sur ce chemin, explicite cette demande de retour à travers la prière. Retour en la présence du Seigneur glorieux, le Seigneur de cette patrie que nous sommes en train d'attendre. Dans cette attente, entre le sentiment et l'inconscience, entre la grâce et le péché, entre la soumission et la rébellion, notre chair perçoit l'exil auquel elle est soumise, la route qu'elle doit parcourir. Et elle lutte pour défendre cette espérance de retour. Le jour où la nostalgie du Père sera assouvie, alors notre chair cessera de prier. Elle aura choisi une patrie. Elle aura préféré se libérer de l'exil au prix d'un changement qui lui évitera de marcher en terre étrangère. Elle se sera fatiguée de chercher Dieu. L'homme ou la femme qui acceptent consciemment leur exil souffrent d'une double solitude. D'une part, ils ressentent la solitude par rapport à tous les autres hommes. D'autre part, ils vivent l'amertume de celui qui est seul, même face à Dieu. Celui qui prie est doublement marginalisé, mais ne peut faire abstraction ni de Dieu, parce qu'il le cherche et se sent cherché par lui, ni des hommes, parce que sa mission le place au service de ses frères qu'il cherche à aimer comme lui-même. Que le nom du Seigneur soit béni, dès maintenant et à jamais. Que
le nom du Seigneur soit béni, dès maintenant et à jamais. ta femme, son nom est Sarah. Je la bénirai et même je te donnerai d'elle un fils. Le nom du Seigneur soit béni, dès maintenant et à jamais. Lecture du livre de la Genèse. Lorsque Abraham eut atteint 99 ans, le Seigneur lui apparut et lui dit : « Je suis le Dieu puissant, marche en ma présence et sois parfait. » Dieu dit à Abraham : « Toi, tu observeras mon alliance, toi et ta descendance après toi, de génération en génération. Et voici l'alliance qui sera observée entre moi et vous, c'est-à-dire toi et ta descendance après toi. Tous vos enfants mâles seront circoncis. » Dieu dit encore à Abraham : « Sarai, ta femme, tu ne l'appelleras plus du nom de Sarai. Désormais, son nom est Sarah, c'est-à-dire princesse. Je la bénirai, d'elle aussi je te donnerai un fils. Oui, je la bénirai, elle sera à l'origine des nations. D'elle proviendront les rois de plusieurs peuples. » Abraham tomba face contre terre. Il se mit à rire, car il se disait : « Un homme de 100 ans va-t-il avoir un fils ? Et Sarah va-t-elle enfanter à 90 ans ? » Et il dit à Dieu : « Accorde-moi seulement qu'Ismaël vive sous ton regard. » Mais Dieu reprit : « Oui, vraiment, ta femme Sarah va t'enfanter un fils. Tu lui donneras le nom d'Isaac. J'établirai mon alliance avec lui comme une alliance éternelle avec sa descendance après lui. Au sujet d'Ismaël, je t'ai bien entendu. Je le bénis, je le ferai fructifier et se multiplier à l'infini. Il engendra 12 princes, et je ferai de lui une grande nation. Quant à mon alliance, c'est avec Isaac que je l'établirai, avec l'enfant que Sarah va te donner l'an prochain à pareille époque. » Lorsque Dieu eut fini de parler avec Abraham, il s'éleva loin de lui. Gloire à toi, Seigneur, et gloire à toi. Gloire à toi, Seigneur, gloire à toi. Abraham tomba la face contre terre et il se mit à rire. Abraham, béni de Dieu, celui avec qui le Seigneur a fait l'alliance en lui promettant une postérité plus nombreuse que les étoiles du ciel, rit. Il rit parce que la promesse de Dieu dépasse la loi de la nature. Il est vieux, il en est conscient, il a la vie derrière lui et il n'a jamais rien vu de pareil. Les vieillards n'ont pas d'enfants, c'est la réalité.
Il rit, mais est-ce que son rire n'est pas aussi un signe de proximité avec Dieu, de l'amitié avec le Créateur à qui il a fait confiance? Abraham a appris à écouter son Seigneur, à guetter sa voix malgré de longues années de silence. Les années passées et la promesse de fécondité ne semblaient pas se réaliser. Abraham, donc, a écouté sa femme Sarai et pris pour épouse sa servante, qui lui a enfanté un fils. Trouver une solution, c'est si humain. Nos solutions à nous, nos pauvres solutions, vite fait, peut-être efficaces. Je le comprends si bien, notre patriarche Abraham. Où es-tu, Seigneur? Tu as fait une promesse, et alors le temps presse. Un fils naîtra-t-il à un homme de 100 ans? Oh, qu'Ismaël vive devant ta face, dit Abraham. Oui, Seigneur, a-t-on envie de dire que mes projets à moi se réalisent, que ma volonté soit faite? Dieu, lui, il veut infiniment plus que nos désirs, si bons soient-ils. Sa perspective, son horizon, sont infiniment plus larges que notre regard limité et étroit, malgré la meilleure volonté que nous ayons. Abraham demande peu, même si ce peu est bon. La vie du patriarche nous apprend que Dieu, qui est fidèle, demande une grande confiance et une patience, parfois très éprouvante. Mais il veut aussi que nous ayons le courage de lui demander beaucoup, de vouloir ce qu'il veut pour nous. Notre pape a dit aux jeunes au cours des JMJ à Cracovie que le Seigneur bénisse vos rêves. Et nous pouvons ajouter que nos rêves rejoignent le rêve du Père, de celui qui veut que nous ayons la vie en abondance. Seigneur, nous te prions,
Accorde, Seigneur, force et soutien à tous nos frères et sœurs malades. Nous te prions. Nous te présentons, Seigneur, tous ceux et celles qui sont tentés par le suicide. Qu'ils trouvent en toi leur espérance et des personnes pour les aider sur leur chemin. Nous te confions, Seigneur, tous les défunts de ce jour. Accueille-les dans ton royaume, nous te prions. Saint Dieu, Saint fort, Saint immortel, prends pitié de nous. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Saint immortel, prends pitié de nous. Saint Dieu, Saint fort, Saint immortel, prends pitié de nous. Comme nous l'avons appris du Sauveur et selon son commandement, nous osons dire: Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne et la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen. Fais-nous vivre à tout moment, Seigneur, dans l'amour et le respect de ton saint nom, toi qui ne cesses jamais de guider ce que tu enracines solidement dans ton amour. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit maintenant et pour les siècles des siècles. Bénissons le Seigneur.